Epa, esas son... ¿cómo es que se llaman? Vamos, José, adivina. ¡Ay! Son los pájaros que siempre me despertaban en Caracas. ¿Dónde está Venezuela? Buenas, buenas. Hola, Lela. Hola, papá. Hola, Alexita. ¿Y dónde estará José, que no se ha conectado? Es que todavía no lo he llamado porque le tengo una sorpresa. ¿Ah, sí? ¿Y cuál será? ¿Se acuerdan de que en los últimos días José ha estado un poquito triste porque extraña mucho a Caracas? Sí, hombre. A veces al pobrecito le pega que no está aquí con nosotros. Bueno, se me ocurrió una idea buenísima para alegrarlo. ¿Quieren verla? ¡Nos encantaría! ¿Lo llamamos entonces? ¡Sí, dale! ¡Hola, Joseito! Hola, papá. ¿Cómo estás, mi amor? Bien. ¡Hola, primo! ¿Quieres ver algo súper fino que te preparé en mi tableta? Sí, está bien, prima. Compartiendo pantalla. Si tenemos ganas de viajar y explorar, vente con la tableta de Ale. Si tenemos ganas de aprender y disfrutar, vente con la tableta de Ale. José, vamos a hacer un juego. Cierra los ojos. Te voy a poner un sonido y tienes que adivinar qué es, ¿ok? Ok. Epa, esas son... ¿cómo es que se llaman? Vamos, José, adivina. ¡Ay! Son los pájaros que siempre me despertaban en Caracas. Ajá, esos mismos. ¿Cómo se llaman? ¡Ya sé! ¡Las guacharacas! ¡Eso es, primo! Muy bien. Y te cuento algo más que investigué. Las guacharacas son unas aves silvestres de cola larga, parecidas a las gallinas, de color marrón con tonos anaranjados debajo del pico y en la punta de las plumas de la cola, y tonos claros en el vientre, y pueden llegar a medir hasta 70 centímetros. ¡Wow! ¿En serio? ¿Y quieren saber algo más? Ellas, más que volar, lo que hacen es saltar de rama en rama o planear cortas distancias. Pero además, tienen unas patas largas y fuertes que les permiten correr rápido por el suelo. Y como dice José, lo más característico es ese canto fuerte y repetitivo que se puede escuchar desde muy lejos, sobre todo al amanecer. Así es, Ale. ¿Y a qué no saben por qué se llaman así? Porque los científicos descubrieron que las guacharacas machos, para llamar a las hembras, cantan ¡cacaracá! Y las hembras, muy coquetas, contestan ¡guachalaca! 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 Con razón ese escándalo. Mi papá siempre dice que cuando mi mamá se reúne con sus amigas, parecen unas guacharacas. Bueno, primo, ¿listo para otro sonido? ¡Sí! Ok, del amanecer nos vamos al atardecer. Ajá, de esas sí me acuerdo perfecto. Son las guacamayas. ¡Claro, primo! Pero ¿sabías que solo en Caracas hay más de 10 especies distintas entre loros y guacamayas? ¡Berro! No sabía. Por ejemplo, está la guacamaya maracaná o ara severa, que es casi toda verde. También está la guacamaya bandera o ara macao, que tiene su plumaje amarillo, azul y rojo. Y la que más se ve ahora, la guacamaya ara araurana, que es azul y amarilla. Las guacamayas fueron traídas a Caracas desde el sur de Venezuela hace muchos años y encontraron en nuestro valle su hogar ideal. Tanto así
que ya son un símbolo de la ciudad. Claro, es de las cosas más bonitas que tiene Caracas. Me acuerdo que les daba comida y todo. Son lo máximo. A ver, José, pendiente con el próximo sonido porque ahora nos vamos para la noche. ¡Ay! Ese es el típico sonido de noche en Caracas. ¡Las ranitas! ¡Excelente, Joseito! Se llaman ranitas coquí antillano porque son nativas de las Antillas Menores. Se cree que las trajeron hasta los jardines de Caracas por allá por los años 50 para crear un ambiente acústico especial con su canto. Y vaya que lo lograron. Ese canto característico ya se considera parte de los sonidos propios de Caracas. Es un anfibio de piel marrón que mide apenas entre 2 y 3 centímetros. Por eso es difícil encontrarlas. Además, son de hábitos nocturnos y buscan siempre espacios húmedos y boscosos para esconderse y cantar. A mí me encantaba quedarme dormido en mi casa oyendo las ranitas del jardín. ¿Te gustó el juego, José? Me encantó, pero tengo una idea. ¿Qué tal si los ponemos un ratico más para ver si nuestros amigos conectados adivinan también? Dale, ahí vamos, pendientes. ¡Muy bien! ¡Las guacamayas! Así es, las ranitas coquí antillano. ¡Perfecto! Son las guacharacas. Ale, gracias por esta sorpresa tan especial. Esos sonidos de verdad me hicieron sentir como en Caracas. Te los voy a mandar para que los escuches siempre que quieras. Y quién sabe, si muy pronto vienes por acá y los escuchas con nosotros. Sería lo máximo, Lela. ¡Chao, Joseito! ¡Te queremos mucho! Y yo los quiero mucho, mucho, mucho más a ustedes. Escucha, primo. Justo están llegando las guacamayas. ¡Qué fino! Denles comida por mí. ¡Chao a todos! ¡Chao! ¿Dónde está Venezuela? ¡Qué buen cuento!, ¿verdad? ¡Buenísimo! ¿A ustedes también les gustó, amigos? Si fue así, no olviden suscribirse y darle me gusta. Bueno, iré a hacer mi tarea. Los quiero mucho. ¡Chao! Meollo Criollo.